walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang. Banyak yang pandai menyanyi. Jangan marah-marah. Apalagi punya lelaki marah sikit-sikit marah. Istri pun jangan ikut pula marah. Kalau suami marah, istri marah, anak sedih. Sedihlah tengok ibu bapa marah. Macam mana keadaan di rumah engkau? Macam Selat Hormuz, macam Trump dengan Khamenei. Jadi kalau suami marah, istri nyanyi saja, abang jangan marah-marah, nanti abang cepat mati. La ilaha illallah itu maksudnya tiada Tuhan yang diminta, yang disembah, yang diharapkan. Tidak berharap. Berharap kepada pokok kayu tumbang, berharap kepada manusia binasa, berharap kepada harta sirna, berharap kepada manusia kecewa. Berharaplah kepada Allah. Boleh untuk tulis status esok pagi, berharap kepada manusia kecewa, berharap kepada suami nikah lagi, berharap yang saya cakapkan ni tak ada di Sarawak. Ni yang saya cakapkan ni di kampung saya. Kalau yang di Sarawak ni baik-baik semua. Dari bunyi amin macam kurang yakin. Para penuntut student di SMK Agama, semua yang hadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ini penuntut-penuntut, pelajar, student, ada harapan tak? Ada yang nak jadi polis, ada nak jadi tentera, ada nak jadi peguam, betul. Tapi kami sebagai ibu bapa ni, kami tak ada harapan lagi. Nak sekolah, kami dah tua. Nak jadi polis, tak boleh. Nak punya anak lagi, istri tak mau. Harapan kami hanya satu saja. Jadi kalau penuntut student bertanya, agak-agaknya ibu bapa kami ni, Ustaz Somad ni, apalah harapan dia? Saya sebagai seorang ayah, harapan saya cuma satu. Harapan saya supaya anak-anak saya menjadi anak yang soleh, bukan Somad. Somad itu nama saya. Kita bila selepas wudhu, habis berwudhu, apa yang kita minta sama Allah? Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas. 3. Ja'alni minat tawwabin, jadikan saya bertaubat sebab saya banyak dosa. Waj'alni minal mutatahhirin, jadikan saya orang yang mensucikan hati sebab hati kotor. Yang ketiga, waj'alni min ibadikas sholihin. Waktu kita tasyahud, yang kita doakan orang soleh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Yang diminta ni orang soleh. Makanya kalau perempuan mencari suami soleh, perempuan mencari suami soleh, lelaki mencari istri solihah. Hidup ini tak perlu banyak. Anak soleh, solihah, suami soleh, istri solihah, itulah surga. Baiti jannati, rumahku adalah surga. Tapi kalau saya tengok-tengok, ini ayahnya soleh, emaknya soleh, dan anaknya pun semua baik-baik semua, Masya Allah.
pakai baju putih, pakai kopiah putih, hatinya putih. Saya pula datang pakai baju hitam, kopiah hitam, muka pun hitam. Mudah-mudahan hati putih. Dah diaminkan oleh yang baik-baik. Nah, syarat orang menjadi soleh itu berapa? Nanti kalau ada ustadz yang mengatakan syarat menjadi soleh ada 10 syarat menjadi soleh, saya dimaklumkan Ustadz Somad bagi tazkirah 30 menit. Jadi syarat menjadi soleh saya bataskan pada 5 sahaja. Syarat menjadi soleh, nanti kalau ada ustadz yang katakan 10, ilmu dia lebih banyak. Kalau ada ustadz yang mengatakan cukup 3 sahaja, berarti waktu dia lebih sedikit. Ustadz Somad mengatakan syarat soleh 5. Ini bukan had, ini bukan batasan, ini sesuatu yang ijtihadi, boleh bertambah, boleh berkurang. Kira-kira 5 syarat anak soleh ini boleh diingat? Belum saya sampaikan. Syarat yang pertama orang itu soleh adalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Itu syarat yang pertama. Mencari suami, la ilaha illallah. Mencari istri, la ilaha illallah. Makanya setengah istri itu kalau ditanya, mana suami kau? Itu la ilaha illallah. Buruknya, apalah orang cakap la ilaha illallah ni macam menjatuhkan marwah pula. La ilaha illallah itu maksudnya tiada Tuhan yang diminta, yang disembah, yang diharapkan. Tidak berharap. Berharap kepada pokok kayu tumbang, berharap kepada manusia binasa, berharap kepada harta sirna, berharap kepada manusia kecewa. Berharaplah kepada Allah. Boleh untuk tulis status besok pagi. Berharap kepada manusia kecewa. Berharap kepada suami nikah lagi. Berharap yang saya cakapkan ni tak ada di Sarawak. Ni yang saya cakapkan ni di kampung saya. Kalau yang di Sarawak ni baik-baik semua. Dari bunyi amin macam kurang yakin. Amin ya rabbal alamin. Itulah kenapa ketika kamu dulu lahir, wahai anak-anakku, ketika kamu dulu lahir, maka yang dibisikkan pertama sekali di telinga kalian sebelah kanan, asyhadu an la ilaha illallah. Ingat? Ingat pula kata dia. Mana ada ingat? Saya tak ingat. Datanglah saya ke hospital. Anak saya lahir 1 Muharram. Jadi dia happy birthday tiap 1 Muharram. Bila saya datang ke hospital, saya jumpa doktor. Doktornya tak tahu saya ni Ustaz Somad. Waktu tu masih muda lagi. Dia tanya, abang nak apa? Kata dia. Abang pula. Kata saya dah punya anak, saya dah beristri. Oh, nanti anaknya pegang begini ya, kata dia. Pegang kepala sebelah kiri. Boleh azan tak? Kata dia. Dia tanya pula saya boleh azan. Kenapa orang di Riau, di Sumatera sana tak kenal dengan Ustaz? Belum viral lagi waktu itu. Lama dah zaman. Saya azanlah di telinga anak saya yang saya bisikkan. Tak habis azan. Baru azan tu setengah, tak tertahan meleleh air mata. Apa yang Ustaz tangiskan? Apalah yang ditangiskan seorang ayah waktu mengazankan anak? 1. Masa engkau lahir ku azankan, aku tak ingin kau belikan rumah, aku tak ingin kau belikan kereta, aku cuma ingin 1. Bila aku mati nanti, engkaulah yang membisikkan ke telingaku, la ilaha illallah. Pernah kalian tanya kepada ayah? Tak pernah. Ayah nak apa? Tak pernah. Saya ni hari ini bercerita sebagai bukan seorang ustaz.
sebagai seorang ayah yang ada dalam hatinya yang paling dalam, kami ingin anak kami membisikkan ke telinga kami lafaz la ilaha illallah. Adakah anak yang membisikkan kalimah lain ke telinga ayahnya yang nak mati di bilik ICU? Ada. Apa dia bisikkan? Mana surat tanah? Dia tak peduli ayah nak mati. Mana surat kereta? Dia tak peduli ayahnya susah. Tak ada rasa kasih sayang. Maka kami sebagai ayah mendidik anak-anak kami. Kami takut anak kami akidahnya rosak, maka kami masukkan dia belajar di SMK agama. Maka insya Allah selama 6 tahun di sini sampai akhirnya dia akan menjadi alumni yang bertauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang pertama adalah akidahnya mesti betul. Insyaallah semua akidah kita betul insyaallah. Amin. Jangan minta dengan bomoh, jangan minta dengan kayu, jangan minta pada batu, jangan minta pada hantu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sesusah apapun hidup, sesempit apapun hidup kamu nanti, ayah dah tak ada, ibu dah tak ada, ambil air sembayang, serahkan pada Allah, usolli sunnatat tahajud, serahkan pada Allah. La haula wala quwata illa billah. Dunia ni macam ni dari dulu, ada baik, ada buruk, ada susah, ada senang. Kadang ombaknya besar naik ke atas, kadang air surut jatuh ke bawah. Yang bisnis ada untung, ada rugi. Yang politik kadang menang, kadang kalah. Yang berniaga kadang kaya, kadang susah. Macam inilah hidup kita. Saya ayah dah tak ada, emak pun dah tak ada. Saya ni anak yatim piatu. Siapa yang nak bagi duit, bagilah ke saya. Kalian sekarang ada ayah, ada mak, senangkan hati dia. Dengan apa? Menengok anak berbaju putih, bertopi putih. Oh, senangnya hati sebagai seorang ayah, seorang ibu, seorang bapa. Ini yang pertama, akidah. Yang kedua, jangan hanya setakat pada akidah sahaja. Jangan hanya setakat pada iman betul. Awak apa? Saya agama Islam. Awak sudah bersyahadat? Saya bersyahadat. Awak percaya kepada jin hantu setan? Saya percaya dia ada, tapi dia tidak menolong dan memudaratkan saya. Awak sembahyang? Saya sembahyang. Bila last sekali sembahyang? Aidilfitri. Tak betul. Maka syarat yang pertama akidah, syarat yang kedua adalah ibadah. Tuh, yang pertama akidah, yang kedua ibadah. Ibadahnya mesti betul. Sembayang. Tadi saya tanya pada cikgu, Ustaz, di mana kita nanti bagi tazkirah? Di surau. Alhamdulillah. Kadang kalau kita buat di hotel, kita tak dengar suara azan. Banyak orang sekarang tak sembahyang. Tak terhitung berapa istri yang datang kepada Ustaz mengadukan suami yang tak sembahyang. Ustaz Somad, laki saya tak sembahyang. Kenapa awak nikah dengan dia? Saya pun dulu tak sembahyang. Patutlah kamu dua berjumpa, sebab sama-sama tak sembahyang. Sekarang kenapa ingat sembahyang? Sebab saya selalu dengar tazkirah Ustaz, tapi saya tak pernah nampak muka awak. Saya tengok di Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Oh, rupa-rupanya dia tak hadir ke surau, dia hanya streaming saja. Selepas saya dengar tazkirah Ustaz, saya ingat saya akan mati, saya akan menghadap Allah. Suami saya, jangan marah-marah. Laki tak sembahyang jangan marah-marah. Marah cepat tua.
Jadi macam mana Ustaz? Menyanyi saja. Hah? Menyanyi? Ayat Quran tak hafal, hadis tak tahu, fiqh tak boleh baca kitab, apa lagi? Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang. Banyak yang pandai menyanyi ni. Jangan marah-marah. Apa lagi punya lelaki marah sikit-sikit, marah. Isteri pun jangan ikut pula marah. Kalau suami marah, isteri marah, anak sedih. Sedihlah tengok ibu bapa marah. Macam mana keadaan di rumah engkau? Macam Selat Hormuz, macam Trump dengan Khamenei. Jadi kalau suami marah, istri nyanyi saja, abang jangan marah-marah, nanti abang cepat mati. Iyalah, kalau marah-marah naik jantung dia berdetak, berdenyut, mati. InsyaAllah ayahnya baik, ibunya baik, anaknya baik, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ibadah, sembahyang, puasa, baca Quran, berzikir, ada duit sedekah, infak, wakaf. Mudah-mudahan ada rezeki kita pergi haji ke Baitullah. Ini ibadah nih, ibadah baik. Baca Quran, ibadah. Pakai baju putih hari Jumat, ibadah. Pakai kopiah putih, ibadah. Berzikir mengingat Allah, ibadah. Tak ada manusia yang hidup tanpa ibadah. Sebab kalau dia hidup tanpa ibadah, kering. Kenapa kita tak boleh sembahyang ketika matahari terbit, tak boleh sembahyang matahari tergelincir, tak boleh sembahyang matahari tenggelam? 3 waktu tak boleh sembahyang. Sebab Abu Jahal, Abu Lahab beribadah pada 3 waktu. Abu Jahal, Abu Lahab, dan abu-abu lainnya yang tak Islam beribadah dalam 3 waktu: matahari terbit, matahari tergelincir, matahari tenggelam. Itu ibadah mereka. Maka kita tak boleh beribadah pada waktu itu. Lepas sembahyang subuh, duduk di masjid, lalukan matahari terbit, selepas matahari naik, barulah boleh kita sembahyang isyraq, atau kalau di rumah solat duha. 15 minit sebelum azan zuhur tak boleh, sebab itu dipakai. Apa maknanya? Abu Jahal, Abu Lahab sehari tetap beribadah 3 kali. Jadi kalau ada seorang bapa, seorang suami tak beribadah, dia lebih teruk daripada Abu Lahab. Panggil dia Abu Lahab. Abu Lahab ni ada dalam Quran, tabbat syada abi lahabin wa tabb. Kenapa dia disebut tabbat binasa? Bukan kerana dia tidak beribadah, kerana dia tidak mau ikut agama Islam dan memusuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi membersihkan Ka'bah tahun 8 Hijrah, berapa berhala-berhala yang ada di keliling Ka'bah, di dalam Ka'bah, di atas Ka'bah? 360 patung. Begitulah rajinnya mereka beribadah. Menyembah batu, menyembah kayu, menyembah besi, menyembah emas, menyembah tepung gandum, menyembah kurma. Semua mereka sembah. Ketika Islam datang, saya cuma ingin sampaikan, mereka orang musyrik jahiliyah itu bukan tak beribadah, mereka beribadah, tapi ibadahnya salah. Ibadah yang betul adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Kalau saya tengok anak-anak saya ini ibadahnya semua betul, insyaallah. Amin. Ustaz Somad. Ya. Ustaz kan selalu kalau jawab soalan-soalan tuh, ini kata mazhab Hanafi, ini kata mazhab Maliki, ini kata mazhab Syafi'i, ini kata mazhab Hambali. Betul? Saya tengok anak saya selepas sekolah agama nih, dia pukul 8 sembahyang. Mazhab apa sembahyang subuh pukul 8 nih Ustaz? Mana ada pukul 8 sembahyang subuh?
Apa tu? Sembahyang duha apa? Itu namanya subuh terlambat. Man nama, siapa yang tidur walam yusalli, tak sembahyang subuh, balas syaitanu fi udhuni, maaf kencing setan di telinganya. Makanya kadang ibunya jagakan dia, wake up, jaga sembahyang subuh. Ayahnya pula, kata ayahnya, usahlah engkau jagakan dia subuh, ini kan hari cuti, sekali-sekali bolehlah tak usah sembahyang. Ini Abu Lahab nih. Maka ibu dengan bapa mesti bersepakat, ambil air, percikkan ke wajah istri. Suami lelaki memercikkan air ke wajah istri. Wake up my honey. Kalau yang honeymoon. Tapi kalau yang dah punya anak besar-besar nih, macam Masjidil Haram lah. Macam mana orang di Masjidil Haram? Haji. Percikkan ke wajah anak. Oh, harapan masa depan saya. Maka insya Allah bawa tangan dia ke masjid, ajarkan dia ambil sembahyang. Itulah yang akan terkenang sampai akhir hayat. Saya berjumpa dengan seseorang yang tak sembahyang bertahun-tahun. Ustaz Abdul Somad, saya ini lama tak sembahyang. Macam mana awak taubat? Saya ni pergi ke sana kemari dengan grup band, music terus, show keliling. Macam mana awak balik bertaubat? Suatu ketika saya sedang duduk di atas stage. Bila saya sedang duduk, saya tengok merah di sebelah barat, matahari nak tenggelam. Terdengar suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiba saja terbayang wajah ayah saya yang menarik tangan saya waktu kecil ke surau dulu. Meleleh air mata saya, Ustaz. Jadi kalau hari ini kita bawa anak kita ke surau, kita jagakan dia tidur, itulah yang membuat dia akan sembahyang. Nanti sampai masanya kalaupun dia tersalah, dia pernah terperosok ke dalam perbuatan maksiat, insya Allah dia akan bertaubat, tahu jalan balik insya Allah. Tapi budak-budak ni susahlah menyuruh dia sembahyang, Ustaz. Dari mana? Tahu, saya pun menyuruh anak saya sembahyang kecil, susah. Jangan tuan-puan sangka saya menyuruh anak saya macam saya Ustaz, tapi menyuruh anak sembahyang tidak macam Ustaz ni. Bukan berarti kalau saya balik ke rumah saya kumpulkan anak saya, ya ayyuhallazina amanu, dengan anak saya suruh sembahyang lah. Tak pernah berhenti mulut sembahyang. Anak saya kecil, umur 4 tahun 3 bulan, macam mana menyuruh dia sembahyang? Oh, saya ambil tika sembahyang kecil, saya bentangkan. Di belakang tu saya buat Iron Man, Spider-Man, Batman, Naruto, Hulk. Udah saya susun semua, saya panggil dia. Nama anak saya Sami. Iya Baba, dia panggil saya Baba. Sami, iya Bab. Ini makmum dah siap semua. Imam belum datang. Oh, dia jadi imam, semangat pula dia jadi imam. Jadi menyuruh budak-budak ni pun mesti ada ilmunya juga. Dari mana Ustaz dapat ini? Ini tak ada dalam kitab. Allah bagikan ilham. Dia maju sembahyang, makmum dia dah ready semua, saya ambil gambar dari belakang. Saya ambil gambar, saya posting di Instagram saya yang followernya 10 juta itu. Maksud saya yang belum follow lah, Ustaz Abdul Somad Official. Mereka pun komen, Ustaz, Spiderman pun dah mu'alaf ya, kata dia. Jadi mengajak anak ni sembahyang memang agak berat. Maka kita bagi dia contoh yang baik. Yang pertama akidah, yang kedua ibadah, yang ketiga akhlak. 3. Walaupun sembahyang rajin, puasa rajin, hatam Quran, tapi kalau cakap keras dan kasar, nah apa? Oh, sakitnya. Melahirkan tak sakit, mengandung 9 bulan 10 hari tak sakit,
melepas ke dunia kuyak daging tak sakit. Yang sakit tu apa? Yang sakit adalah mendengar anak bersuara keras. Ustaz tahu dari mana? Jamaah bercerita ke saya. Kalau saya memang tak pernah melahirkan, mana saya tahu? Jamaah tu cerita. Puan, iya, apalah yang paling menyakitkan dalam hidup? 9 bulan 10 hari anak dalam perut sakit? Tak sakit Ustaz, sebab cinta dan sayang. Melahirkan anak meregang nyawa, nyawa jadi taruhannya, hidup dan mati. Tak sakit Ustaz. Yang sakit apa? Mendengar anak berteriak kata-kata yang kasar sampai ke ulu hati, ke tangkai jantung Ustaz. Tapi itu tidak terjadi pada student pelajar-pelajar penuntut SMK agama. Sebab ini orangnya saya tengok lemah lembut. Saya datang tadi, semua mereka datang salamkan saya baik-baik. Ini kalau saya tengok lemah lembutnya ni, memukul nyamuk pun tak mati, saking lemah lembut. Kalau dipanggil oleh ibu bapanya, kalau dipanggil sampai tak terdengar suara. Nak kesini kerja? Iya. Kenapa engkau cakap macam tu? Belum makan. Oh, itu bukan berakhlak, lapar. Maka jangan bersuara keras. Ustaz Abdul Somad, iya, saya duduk dengan mak saya, dengan ayah saya, umur dia dah 70 tahun, dia dah tua. Apalah yang boleh saya lakukan? 3. Yang pertama, diam. Diam. Ya. Yang kedua, diam. Yang ketiga, diam. Saya serumah dengan mak saya 11 tahun. Balik dari Maghribi 2008, almarhumah arwah meninggal 2019. 11 tahun yang saya pakai ilmu diam. Apapun cakap dia, saya diam. Jangan bercakap di hadapan ibu bapa. Kenapa? Sebab yang mengajar kita bercakap dia. Sekarang banyak orang kalau dia dah belajar, dia dah BA, dia dah master, dia dah PhD, balik dia pula mengajar ibu bapa dia. Saya sekolah, saya ni master, saya ni doktor. Oh, kalau emak engkau dulu jahat, dia cekik engkau mati. 2 jari tapak kaki engkau waktu lahir, sejengkal panjang engkau. Ketika engkau berada di perut dia pertama kali, semua dia cium busuk. Perempuan-perempuan pertama kali mengandung anak, berubah hormon-hormon dalam tubuh dia, semua dia cium bau busuk. Laki dia pun dia cium busuk. Abang boleh jauh sikit? Busuk. Selepas itu leher dia menghitam, kulit dia berubah. Selama ini dia boleh makan banyak, tapi bila kamu ada dalam rahim dia, maka perut dia mengecil, rahim dia membesar. 3 kilogram baby janin di dalam. Tulang belakang dia membelok, sebab dia tak boleh tegak lama. Sampai akhirnya doktor bercakap, ini antara hidup dan mati. Berapa banyak perempuan melahirkan anak mati. Maka berakhlak, jangan lawan. Apapun kata ibu, apapun kata bapa, iya, sami'na wa ata'na, berbuat baik. Aba'ukum salah satu, bapa kamu ada 3. Bapa saya 1 Ustaz. 3. Yang pertama, allazi waladaka, bapa kandung. Yang kedua, allazi zawwajaka ibnatahu, bapa mertua. InsyaAllah ini siapalah yang dapat beruntung mendapatkan menantu yang baik-baik ini agak. Masya Allah, dahlah handsome. Tak usahlah sebutkan lagi, nanti mereka terbang ke awan. Pertama, bapa kandung. Yang kedua, bapa mertua. Yang ketiga, allazi 'allamaka, bapa yang mengajarkan ilmu. Itulah dia cikgu kita, itulah dia ustaz kita. Di antara 3 bapa ni, siapa yang paling baik? Yang ketiga, allazi 'allamaka, yang mengajarkan ilmu kepada engkau. Nanti bila dah sukses, bila dah jadi orang kaya,
bila dah jadi orang hebat, bila dah jadi polis dan tentera, alumni dari SMK Agama berkumpul semua tahun 2055. Mereka menjemput yang akan bagi tazkirah Ustaz Abdus Somad. Saya pun datang. 2055, umur saya berapa ya? Tua lah udah. Waktu itu ni penuntut ni, pelajar-pelajar ni dah jadi kaki tangan kerajaan, bisnismen, orang-orang hebat semua. Adapun tuan-puan udah meninggal. Saya masih hidup lagi. Kita jangan hanya berpikir tentang kita hidup, tapi kita berpikir juga kita akan mati. Orang kaya mati, orang miskin mati, polis jangan kuat-kuat, nanti ditangkap polis, tentera mati, ustaz astagfirullah. Kita ini semua akan mati. Yang dikenang ni budi baik, walaupun rajin sembahyang, walaupun hebat, walaupun kaya, walaupun ada kuasa, tapi kalau cakap kita kasar, merosakkan hati orang, galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana ubat akan dicari. Maka jangan buat sakit hati. Saya boleh bercakap ni kerana tak sakit hati. Kalau saya tengok puan, tuan, student semua ni, cikgu semua boleh senyum, wajah cerah, ini kerana tak sakit hati. Kalau kita dah sakit hati, jangankan nak bagi makan, jangan nak bagi duit, senyum pun payah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tapi kalau hati kita dah baik, semua kita bagi, air minum kita bagi, cendera hati, bunga yang tumbuh di tanah pun naik ke hadapan Ustaz Somad. Kerana hati mereka senang. Sentuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu untuk selamanya. So sweet. Yang pertama ibadah, yang pertama akidah, yang kedua ibadah, yang keempat, yang ketiga akhlak. Akidah, ibadah, akhlak. Yang keempat adalah al-i'timadu 'alan nafsi, bertumpu pada diri sendiri. Al-i'timadu 'alan nafsi. Laisal fata man yaqulu kana abi. Orang yang gentleman tidak mengatakan ayah saya. Kalau hari ini kamu ada kereta ayah kamu. Kalau hari ini kamu punya rumah ayah kamu. Tapi bila dia meninggal dunia, maka menjadi anak yatim. Yatim bukan hina. Fa'ammal yatima fala taqhar. Maka jangan bertumpu kepada ayah, jangan bertumpu kepada emak, bertumpulah kepada diri sendiri. Saya selepas dari SMK Agama, saya dari SMK Agama juga, namanya Madrasah Thanawiyah. Selepas itu saya cari. Ayah saya tak tahu macam mana, emak saya tak tahu sebab dia orang kampung, tak tahu macam mana nak menyekolahkan saya jauh. Saya mencari sendiri, cari, dapat scholarship ke Al-Azhar University. Saya pun berangkat. Satu negara tu yang dapat scholarship hanya 100 orang sahaja. Lepas itu bulan Ogos keluar nama-nama senarai yang mendapatkan scholarship selepas dari exam. Saya tengok dari nombor 1, 2, 3 sampai 100, tak ada nama saya. Rupanya kalau hati kita takut, kita baca cepat-cepat, tak ada. Tengok-tengok, rupanya ada di situ, Abdul Somad. Saya pun berangkat. 5 hari bulan September tahun 1998 dari Jakarta menuju Amman, Jordan. Dari Jordan kami pergi ke Kahira, Royal Jordan Airlines. Sampai ke Kahira, mereka tanya, oh awak dari Jakarta? Ya, naik pesawat terbang apa? Royal Jordan Airlines. Masya Allah, terbangga. Kata dia, itulah tiket pesawat yang paling murah. 4 tahun saya
Mesir. 99, 2000, 2001, 2002. Selepas itu saya cari lagi scholarship. Saya ni selalu mencari belajar yang free. Mana ada scholarship? Kata kawan saya, Mat, ini tempat belajar elok. Di mana? Saddam Hussein University. Free, kata dia. Okey, saya ke sana. Bila nak berangkat, dibom sama George Bush. Push. George Bush tu bunyi bomnya macam nama dia juga lah. Push. Habis rata dengan tanah. Datang kawan satu lagi, Mat, ini ada scholarship. Di mana? Di Lucknow. Oh, India. Iya. Apa kelebihan kita belajar di India ni? Kita boleh bahasa Arab, kita boleh bahasa Inggris, dan kita boleh bahasa Urdu. Oh, elok juga. Kya hal hai? Dikit. Syukriya. Iyalah. Jadi saya masuk. Rupa-rupanya saya apply. Saya dapat dari EMCI, Ajong Marocain Cooperation International, dari Maghribi. Saya ambil master 2 tahun. Lepas itu saya nak ambil PhD lagi. Habis itu saya pergi ke Sudan ambil PhD. Saya sampai ke Khartoum, Sudan, pesawat terbang landing. Satu saja pesawat yang boleh masuk ke Sudan, namanya Ethiopian Airlines. Yang lain tak berani. Kenapa? Perang. Pesawat Ethiopian ini berani. Kenapa? Karena dia tak ditembak pun boleh jatuh. Sampai di airport, tak ada manusia, tak ada orang, sunyi, tak ada orang berani. Saya bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Selesai BA, master, PhD. Saya tak pernah berkata ayah saya, atuk saya, tak pernah. Saya kepada diri saya sendiri. Oh, tak boleh sombong, itu namanya takbur. Kita semua ditolong Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Maka saya bagi tahu pada anak saya. Nama anak saya yang pertama Mizyan Hazik Abdillah. Nama anak saya yang kedua Sami Ahmad Mesbahi Ibadillah. Nama anak saya yang ketiga lupa pula, Sadim Syahrizad Ibadillah. Saya bagi tahu ke mereka, jangan bertumpu kepada saya karena saya akan mati. Kamu punya beban berat. Kamu mesti hafaz Quran, kamu mesti boleh cakap Arab, kamu boleh baca kitab, sebab kamu orang kenal anak Ustaz Somad. Kalau kamu tak belajar dengan baik, nanti kamu akan malu jumpa dengan orang. Jangan bertumpu kepada saya. Saya ajarkan begitu kepada anak-anak saya. Jadi kita boleh ditolong ibu bapa, tapi diri kita lah yang kita bawa. Supaya apa? Supaya kita tidak berharap kepada hartanya, kepada kuasanya, kepada jawatannya, dan seterusnya. Mudah-mudahan anak-anak ustaz ni semua orang-orang yang bertumpu kepada diri sendiri, insyaAllah. Last sekali yang kelima, apa dia? Sahihul ajsam, badannya sihat, akidahnya elok, ibadahnya mantap, berakhlak. Dia belajar sampai PhD, polis, doktor, peguam, hakim, tapi ternyata sakit. Ya, sakit datang daripada Allah, tapi jangan kita yang membuat sakit. Maka bola sepak, ada yang suka bola sepak? Alhamdulillah. MU apa Liverpool? Ya, terserahlah, kita ikhtilaf dalam masalah ni, tak masalah. Saya bola sepak ni kurang suka lah Ustaz Samad. Kenapa awak tak suka bola sepak? Sebab kita dah kejar, dah berpeluh-peluh dapat, kita bagi pada orang lain. Saya maunya silat. Elok juga pencak silat. Mana yang paling kau suka, itulah. Saya tak suka berlari, saya tak suka bergerak, saya suka diam saja. Apa tu? Itulah main apa namanya tu? Ni saya suka Ustaz, sebab saya belajar strategik. Pemimpin-pemimpin, panglima-panglima perang, ini raja,
ini king, ini semua, elok juga. Pikiran dilatih, badan sihat. Saya tengok Ustaz Somad ini badan dia tak gemuk. Ustaz rajin jogging ke? Enggak. Kenapa Ustaz kurus? Sebab takdir Allah. Saya tak pernah tahan makan. Tadi pagi makan, siang makan, sampai di SMK dibagi kue-kue banyak betul. Sedap-sedap. Yummy. Oh, yang baik-baik. Dibagi minum TO, dibagi teh tarik, dibagi banyak makan. Saya kalau di kampung saya makan sedikit, tapi kalau di Sarawak ini sikit-sikit makan. Sikit makan. Begitulah orang Sarawak membagi sihat. Nah, jaga sihat. Kulu, makanlah. Washrabu, minumlah. Wala tusrifu, jangan berlebih-lebih. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Kenapa orang tua dulu, atuk-atuk ibu bapa dulu makan gula, makan santan, makan ini daging kambing, tapi badan dia sihat? Sebab dia pergi ke ladang, dia berpeluh. Orang sekarang makan gula, makan kambing, makan ini semua, lepas itu hidupkan ekor, badan tak bergerak. Ini penuntut bergerak. Alhamdulillah Ustaz, saya sekarang dah 6 pack. Oh, Masya Allah. Sehat walafiat. Sehat badannya, sehat hatinya, sehat fikirannya. Insya Allah kalau yang 5 ini diamalkan, insya Allah boleh diingat dari awal. Yang pertama, akidah. Yang ketiga, ibadah. Yang keempat, akhlak. Yang kelima, al-i'timad alam nafsi. I'timad alam nafsi, bertumpu pada diri, jangan bertumpu pada ayah, jangan bertumpu pada harta. Yang kelima adalah sahihul ajsam, sehat badan. Insyaallah Ustaz tengok kelima-lima ni ada pada penuntut pelajar-pelajar student di SMK Ugama ni, insyaallah. Amin ya rabbal. 40 minit saya sudah bagi tazkirah. Jangan kemana-mana, kita teruskan selepas yang satu ini. Ustaz Somad nanti 20 menit jawab soalan. Sekiranya ibu bapa masih tidak bertakwa, yang masalah ibu bapanya pula. Anak sudah bertakwa, ibu bapa belum bertakwa. Setelah anak mereka menegur untuk terus beristiqomah beribadah, apakah yang harus dilakukan oleh anak tersebut? Anak dah sembahyang, anak dah baik, ayahnya hantu. Apakah dia balik ke rumah, dia panggil ibunya, ibu sini kejap, bapa duduk sini, qul ya ayyuhal kafirun. Oh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laisa laka bihi ilmun. Kalau ibu bapa kamu memaksa kamu untuk mensyirikkan aku, fala tuti'huma, jangan ikut dia, jangan patuh dia. Tak boleh ikut ibu bapa yang tak baik. Tapi cuba teruskan ayat itu. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, tetaplah menjaga akhlak dengan baik. Kurang jahat apa lagi ayah Nabi Ibrahim, namanya Azar. Siapa namanya? Azar. Wa iz qala Ibrahim li abihi, ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada bapaknya Azar, atattakhidhu asnaman alihah, wahai bapa Azar, kenapa engkau menyembah patung? Apa kata Azar menjawab? La illam tantahi, kalau kau tak berhenti menegur saya, kalau kau tak berhenti menceramahi saya, la arjumannaka, saya lempar kamu pakai batu sampai mati. Wahjurni malia, pergi sana, tinggalkan saya. Oh, Azar ni bukan main. Apa jawab Nabi Ibrahim? Sa'astaghfiru laka rabbi, saya akan mintakan ampun kepada Allah atas dosa-dosamu. Innahu kana bi hafiya, Allah mengabulkan doa-doa saya.
Kenapa Ibrahim mendapatkan anak yang soleh? Dua-duanya jadi nabi. Anak dari Hajar bernama Ismail, anak dari Sarah bernama Ishak. Kenapa Allah balas dua? Sebab dia buat satu. Islam ini Allah mengajarkan kita buat satu, Allah balas dua. Engkau baik kepada bapamu, saya balas engkau dua. Anakmu Ismail dengan Ishak baik. Jaga ayah dengan baik, jangan kasar-kasar. Ayah sembahyang ya, malaikat maut dah dekat. Ibu pakailah hijab. Kenapa? Kulit ibu sudah berkerut, tak lama lagi dimakan cacing tanah. Jangan, sakit hati dia. Walaupun nampaknya bunyinya lembut, suaranya tak kuat, tapi katanya kasar, menyinggung perasaan. Pakailah kata-kata yang lembut. Jangan kita yang menyampaikan nasihat. Apa kata arwah mak saya? Aku tak pernah menengok engkau besar, kata dia. Aku menengok engkau, kata mak saya menengok saya, macam kau baru berjalan waktu kecil dulu. Maka saya tak pernah tazkirah dia, saya tak pernah nasihatkan dia. Bila saya ingin nasihatkan dia, saya cari makcik saya yang boleh bercakap kepada dia. Saya pinjam mulut orang lain, jemput ustaz untuk bagi tazkirah. Ayah saya belum sembahyang, ustaz, jemput tazkirah untuk ahli keluarga. Tajuk tazkirah kita malam ini adalah tentang azab bagi orang yang tak sembahyang. Jangan kita bercakap. Lepas itu dia tanya kita, kenapa ustaz tu tahu aku tak sembahyang? Engkau bagi tahu? Tak ada lah ya, tak ada. Aku tak tahu. Mungkin dia tengok muka ayah macam muka orang tak sembahyang. Jangan bagi tazkirah, sebab mereka adalah orang tua yang mengajarkan kita bercakap. Ustaz, contohnya saya masuk surga. Masuk surga itu bukan contoh, memang masuk surga. Terus boleh tak saya bawa orang yang saya sayang masuk ke dalam surga sebelum mereka berada di neraka? Orang beriman tidak mau masuk surga bersendirian. Ketika orang beriman masuk ke dalam surga, dia pandang kanan, dia pandang kiri, dia tanya Allah, ya Allah, mana saudara mara sahabat kawan jiran saya di dunia dulu? Maka kata Allah Ta'ala, cari dia mana? Maka kata dia, dia dibagi protek, macam baju protek yang boleh menyelamatkan dia tak kena api neraka. Dia cari di neraka. Kata Allah Ta'ala, cari yang imannya sebesar dinar. Dinar tu koin emas 4,25 gram, kecil. Siapa yang ada imannya sebesar dinar, tarik tangan dia, masukkan ke surga. Selepas itu dia report pada Allah, ya Allah, ada lagi kawan saya ya Allah, imannya sebesar apa? Sebesar biji sawi, kecil. Kata Allah Ta'ala, tarik dia. Nah, masalahnya dalam soalan ini, boleh tak saya selamatkan dia sebelum masuk neraka? Ini baik betul. Selamatkan diri sendiri aja lah dulu. Almar'u ma'aman ahab, kata Nabi. Orang akan bersama dengan siapa yang dia sayangi, siapa yang kita cintai. Kalau kita sayang pada kawan kita, ajak dia sembahyang. Kalau kita sayang pada ayah, ibu, bapa kita, ajak dia buat baik. Kalau kita sayang pada kawan kita, ajak dia buat baik. Insya Allah kita akan bersama. Datang seorang berkulit hitam, budak, miskin, susah, dia peluk Nabi. Kata Nabi, kenapa engkau peluk saya? Sebab saya ini budak, saya miskin, saya bukan Arab, saya hitam. Macam mana di akhirat nanti ya Rasulullah? Kata Nabi, almar'u ma'aman ahab. Kalau kau cinta kepada saya, engkau akan bersama dengan saya. Bersama kita di SMK agama ni, bersama juga nanti kita di surga bersama Rasulullah SAW. Macam mana caranya supaya kuat menghadapi orang tua yang memikir anak terakhirnya adalah harapan terakhir? Anak terakhir, harapan terakhir.
Orang tuanya selalu, ini bahasanya bahasa orang Jakarta nih. Ya, mau nanya sama Pak Ustadz, gimana ya caranya untuk kuat buat ngadepin ortu yang mikir anak terakhirnya adalah harapan terakhir buat mereka. Terus orang itu sering membandingkan anak terakhirnya dengan saudara yang lain, padahal anak terakhirnya itu ingin merasa dihargai sama hasilnya sendiri. Jangan membanding-bandingkan anak dengan yang lain. Tengok abang engkau, dia balik bawa duit, engkau balik bawa masalah. Tengok akak engkau, dia balik bawa kereta, engkau pula menjual kereta saya. Apa kata Nabi ketika ada seorang sahabat Nabi yang membagi anaknya harta? Ini saya bagi, anak engkau yang lain kau tak bagi? Tidak bagi. Apa kata Nabi? I'dilu baina auladikum, ittaqullah, takutlah kepada Allah, fa'dilu baina auladikum, bersikap adillah kamu pada anak-anak kamu. Mak saya tidak pernah membandingkan saya dengan adik saya. Kami adik-beradik cuma dua, saya anak pertama, adik saya anak kedua, dan mak saya tak pernah membandingkan saya dengan adik saya. Begitu dia menjaga kami. Bagi yang sudah melampau, kecil hati dia. Anak puan berapa? Anak saya ada 4. Dulu kami susah. Selepas anak saya ni lahir, memang bertuah anak saya ni. Memang dia memuji bertuah, yang lain tak bertuah. Semua ada tuahnya. Mungkin yang lain tuahnya pada harta, yang satu tuahnya pada kuasa, yang satu tuahnya pada sihat badan, yang satu, andai anak kita tu sakit sekalipun, Ustaz Somad, anak saya ini sakit sejak mula lahir sampai sekarang tak boleh begini, mungkin inilah yang memasukkan engkau ke surga, mungkin inilah yang membuat engkau banyak berdoa, mungkin inilah yang menghilangkan kesombongan engkau. Jadi anak-anak, tapi kalau kita masalah ibadah boleh. Abang kau sembayang, kau kenapa tak sembayang? Abang kau tu dia bila ada duit dia bagi fakir miskin, kau kenapa bakhil? Abang kau tu boleh. Tapi kalau dalam masalah dunia ini, rezeki Allah bagi, kita bukan membagi motivasi, tapi sebenarnya kita sudah menghancurkan batin dia. Mudah-mudahan anak kita ni semuanya baik-baik insyaAllah. Sebenarnya masalah sekarang ni tidak semuanya masalah anak, tapi juga masalah ibu bapa. Jadi kalau ada orang mengatakan masalah sekarang adalah kenakalan anak-anak, sebetulnya ada juga kenakalan ibu bapa. InsyaAllah ibunya baik, bapanya baik, anaknya baik, sekolahnya baik, cikgunya baik, semuanya istiqamah dalam kebaikan insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Di akhir majlis mari kita sama berdoa kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan anak-anak semua penuntut ni soleh dan solehah. Ala hazihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana hab lana minas sholihin. Ya Allah, jadikan anak kami anak-anak yang soleh dan solehah. Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Jadikan keturunan kami keturunan yang baik-baik. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Jadikan pasangan hidup kami, suami, istri, anak-anak, orang-orang yang sejuk di pandangan mata, menenangkan hati kami ya Allah. Rabbana ja'alna muqimas shalah. Jadikan kami orang yang menegakkan salat, wa min dzurriyyatina, sampai kepada anak cucu kami hingga hari kiamat. Allahumma ja'al hadhil madrasata madrasatan 'azimatan mubarakatan fiha. Jadikanlah SMK agama ini menjadi sekolah yang penuh dengan keberkahan.